Lawv muab Vina zij pais pliag zog, tsam kuv niam cem. Nyuaj siab dhau. Tom no mus dab tsi tag no tsis los. Kab Txaj Muag, koj los nyob ua dab tsi no na? Niam, koj txhob cem kuv, kuv tab mus nte zaub pem, lawv tuaj muab Vina coj mus. Ntuj, lawv tuaj fiv xov tas os, ua cas koj tseem los khiav los nkaus los koj tsis los qhia kuv na? Niam, kuv ntshai koj cem kuv thiaj li tsis los tsev. Ntsuav tom ruam, ua cas hais koj tsis pab Vina thiab no yog ntawd na, paub ntshai mus koj na. Niam, lawv coob coob kuv txaj muag tsis paub pab. Ntsuav tom koj ces qhov hais txaj muag nkaus xwb, koj tsij los mus tsev. Txaj muag txaj muag koj tau qhev lawm, muab Vina yuav mus na. Niam, lawv muab Vina lub kawm no kuv nqa no. Ntsuav tom koj mas xuab tshaj plaws li yeej tsis paub tias yuav pab yus tus me muam li lawm. Mus tsev mus ua hauj lwm, Vina tsis nyob ces koj yuav mus ua tshais hmo noj ntag lauj.